Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha kibol uve. Hi. Tunia hi kaloinu a dinga video chomcha kahin sem ding ahin, ajeh chu ama hi Inside North East a tailoring a pon khuina a ajaona hi lhani ho tobang hung hitan, phachom ham, phachom lou ham, koi mopohna ham, itobang ham ti chu ihin doh diu, akhuidoh ho jong hoinam, le itobang ham, dukan thou thei ham, sum lo thei ham ti chu ina vet diu ahin, koi tobang hin veuvin lang, pha nasah uva akhuidoh ho hi nakilah nom leu, number kahin koi hon ding ahi, in contact uva, nahung kilah ahilou le, nahung kilah ahilou le, ken kahung deliver thei ahin, akikhuisah nom jongle nahin sei thei u ahin. Atia le, video chu video ipat masang uvin, video chomcha khat, ads khat kahin koi nom in, hiche lai kona hi sum 1000 2000 kamu ji hon ahin, hiche chomcha khat naveu tin aban teng le thil ho chu, pon ho hen lang van akhuidoh ho chu ana veu tele. Hello, sopite ho, tunia hi games khat ana sei utin. Hichu ipi games ham tia le cricket ahi. Hiche games hi India a dinga tahsan um pen ahin, sports le gaming website lang ahi. Represent hin bol hi Dinesh Karthik le Pori Moni ahin. Tulai IPL lai ahi jeh hin, Jili Games le cricket a hi spin nabol a, iPhone, iPad, thil dang dang jong namu thei ahi. Cricket hin IPL massive 2,30,000 prize ape jouvin ahi. Gift lah a hin Yamaha bike, Realme mobile, Apple Watch TV, chule adang dang jong aumin ahi. Na join na ding ahin 300 bonus namu ding ahin, deposit ahin GPay, Google Pay, bank transfer jong bol thei ahi. Description le comment pinga link kahin koi ding ahi, ana kidownload utin, ana kijim utin, iPhone 16 Pro Max jong namu thei ahi. Ale tuhin ana ve pan tau tin ale, kaloinu in tobang bang akhui tam ti ho chu. Vet masanga thil khat kasei da na. Sei tang. Kei kalah ho chu sei tang na. Chom chom na. Kei koi mopohna ham na, sa kona chu sei de chen. Ken Inside North East a tailoring kalahna hi Sir Hejang Misao noiya ahin na. Aban tah le hiche hi free a jong kalah u jong ahipon, sum tamtah tah kapeh uva kalah ahipon, deposit 2500 kathun uva, thil, pon ho chu keihon kakichoh tho uva kakijil u ahin na. Keiho le keihon sum kamu thei khah u jongle tia kalah ahin na. Aban sei ta. Masapen a hiche ahin na. Hiche hi ka a jong namu kha diu ahin. Small ngan ahi na, kei size hi. Nang size ngan a nakhui ham? I, kei size ngan, kei a ngan a kakhui chu. Ibanga kalah lai khat hi medium jong um jep jep tho na. Medium jong kia thei tho chu hi. Hita hi vet le, chulai hi puff um ahin na. I vet le ahoi pon, in a ten le bou, a design sohdoh ji ahin. Chong hi ka a kha a namu diu ahin na. Hoi na. Ahoi, ahoi sia le. Bana hiche hi ahin, lai hi bow tie kahap ahin. Chong hi lang hi a design, anoi lang, atamjo hi anoi lang design. Iti sei kha, aga puff ho ngan ahi na. Bana hi ahoi mo khat ga ijat tina. Ijat ho tam nakhui doh hi? Kakhui doh momo hi get ho hung hin tin, kholanga ho pen dinga ho, ni ho thum ho hung hi ve te. Hiche hi veleu chun, hoi jong ahoi pon, tops kahin khui a, hiche kakhui masat pen hijeh chun, ahoina vat aban tah le pon jong hi kithip chu na hijeh chun, hiche hi ahoi mo ho kana lah na. Satin pon hi. Bana hiche hi ahin. Hung thip lang le dukan tousah diu ahi. Khat Inside North East te jong hun loan jong eipeh diu ahin na. Aphat chu mi ho, machine jong amaho koma offer a na, man lhomcha kakilah diu ahi. Hiche vang hi medium ahin na. Hilang hu finishing vang kachai nai pon, iron kabol nalai ding ahin, kahin vetsah u ahiuve. Na, lai chong hi design. Hiche design na ti lang khat. Hiche hi a design ahi e. Bana hi, hiche hi. Hiche hi jong hi, hita hi vet le, design soh lou jeh a hoi lou. Lai hi rose kahap nin, rose thum kahap ahin, avom hi e, lai hi color chom kahap na. Apong lhin lou hilou va, a design hi achom komsah mai, komsah joh ahi. Bana hi, hiche vetsah te na. Bana hiche hi ahin. Hiche hi medium hi di ba. Large ti le ta hin. Kanu dinga kakhui le neo jep in ti nei le na. Kakoi ei ta hi ta hin. Koi na. Koi na chu. Ajao pan pan ding a na. Abana hiche hi. Athanop, athanop jeh a ti sei dam thim va ti dam na. Athanop ta tum du ahi. Chong hi lang hi design ahi in na. Lang hi akia lou le vang hoi poi. Ban nei cha, sum kan mu thei le chu pan pan a kan bol le e. Okay, sei kichai ta na. Hoi ta. Abana, kei hin top seh seh ka khui hilou, T-shirt ho, sangkhol chol ho jong ka khui na. Chuna bana chu, chapang a jong ka khui in na. Chu hi ka chanu a dinga ta, i fitting a frock ka khui pi ahi in. Finishing vang vat nalai lai, hi kei hi ka hap nalai di ahi in. Na. Chu ta. Tua kan vetsah ho chu atamjo small ngan ahi in na. Mi kon khat in na dei kha u jong le na kilah thei u ahi in. Aban tah le, na kikhuisah nom u jong le lai hi number kan pe ding ahi in, kan khuipeh le ka u hi, delivery boy a hung pang ding ahi. Na. Nge le. Tua ka loinu na sei ma bang a chu koi tabang top so hen lang naosen sangkhol ho, chapang sangkhol ho jong le akikhuisah nom ma le in contact thei u hin kin hung deliver thei ahi. Ahile tu hin phat vang vat nalai in na. Chuti le tu hin fridge ana veu tin video chu hung hi din, atia le. Let's go. Let's go. Ata, intro. Ka sei ma bang a chu, koi tabang akilah nom um a le, akilah jing thei u ahi. Kin ka hung deliver jing ding ahi. Tan lha chun, ka gangte in, fridge hi inlutna thilpehna nei nei uvin na. Hiche hi fridge jong ka nei hon tan. Hung doh te nam nu khat ve ga sing te. Sing te khat ve. Hiche ahi in apha ahi nalai in na. Tani dunga in ka lut jeh uva chu kipa thilpeh a ei nei hon ahin, amaho chunga hung kipa thu kan sei e. Gu chu ti kigu nga chu lha thei lou, phin phin jeng, ban ong dil jeng. Hi ka pupa. Aya, tu get ha. Hichu hi guys, video chu chan chai tau te. Langa hi ka pupa hi, ka pupa hi ti le. Ka loinu u, u alen pen pa hi.